Það var það ekki góð sigur í okkur um þetta? Jú, þetta var fínt sigur, hérna, ég heldur hreinu og við lögum upp með það. Þannig að því leiti var það ágætt og við hérna heldum alltaf skipulaginu og það var það sem við ætlum að gera. Þannig að kannski ekkert fallegt en stundum er það svona. Þeir leit okkur hafa fyrir þessu? Já, þeir gerðu það og hérna, við vissum það að þetta myndi vera erfiður leikur og hérna fyrsti leikur alltaf mjög erfiður og já, það er nú bara þannig sko. Það er alltaf fyrsti leikur alltaf erfiður og nei þeir eru hérna með fínt lið og hérna voru að berjast vel. Hvað fannst þú, hvernig finnst þú að vera komin í hugann, er þetta fínasta lið sem þú eru með? Við náttúrulega erum hana svona nokkrir reynsluboltar hana og svo erum mikið ungum strákum og það er hérna held ég ágætis uppbygging að fara í gangi haukunum og svo náttúrulega þekki ég vel til Óla og hérna veit fyrir hvað hann stendur og þekki Daða og Gumma og Bjössa og þessi stráka þannig að þetta er bara fínt að vera komin hingað svo lengi sem að skrokkurinn heldur og þá er þetta heldur bara að góri leiða mér. Finnur þú mikið til eftir svona leikinn svo þetta? Já, ég er náttúrulega öklanir á mér þeir eins og þeir eru og hæri niður aðeins en það meina ég fæ tíma til þess að hvíla mig og reyna að fara vel með mig og þá fer þetta bara vel.